Banɛ rɔ pal piny kä banɛ ti liŋ a thok naath kä thok nɛɛni ti naath kä Manuel Dia TV. Welcome. Mi nhiam a banɛ liŋ. Kiir Mayardit cɛ rɛ kɛ duɔl ɛ cia nɛn thi̱n kä Addis Ababa, ca tha̱a̱n ɛ lat pan. South Sudani tekɛ kɛ buar mi di̱i̱t, jɛ pɛk buɔrä kɛ ɣöö kuäär mi ciɛ mi naan. Gua̱a̱r duɔl lɔ guɛc kɛn jɛ nɛy diaal la ɣöö canɛ tɛ buar mi di̱i̱t kɔn South Sudani. Wec mi te ti ruɔ̱ɔ̱n diaal ciɛ ti kɔn. Kä gua̱a̱r kuën thi̱n nɛy diaal la luɔ̱ŋni wi̱cdiɛn jɛ nɛ guɛc kɛn jɛ duɔ̱ɔ̱r. Ca lɛ wä kä jɛn lɛ ŋun nɔmɔ ɛ wa jɛ kuäär South Sudan ram mi kui̱c jɛ bɛ thiec ba jiök i̱. Kä mɛ kuën ɛ cɛ rɛ kɛ gat mi tɔɔt ca wee ɛ jɛn ta̱a̱dɛ kɛ kui̱c ɛmɔ. South Sudan ni go̱o̱r kɛn ɣöö bi kɛn ɛ guic ɛ gɔaa ɣöö a la wänɛ rat dädiɛn. Ɛ jɛ ca wa kuɔ̱k kɛ ti kui̱cɛ. Yɛn South Sudan ni yɛn la̱a̱t Kiir, yɛn ji̱ J1, yɛn nɛy diaal ɛ tɔ̱ ti la a duuni kɛ Bol Meli. A la wänɛ yɛn South Sudan yɛ tekɛ buar. Awalɛn cɛ ja̱a̱l luäŋ kä cɛ kuën luäŋ kä thilɛ mi luäŋ kä cɛ ja̱a̱l bä cɛ ku dhal. Kä thilɛ mi luäŋ cɛ duɔ̱ɔ̱r mi luäŋ kuën kä cɛ ja̱a̱l luäŋ. Raan bia kuɔ̱k kuäär mi ci thuɔ̱k kä jɛ. Ka̱r yɛn buar cia ka̱m na ni ɛn kään duɔl ëëdan mi guɛc guɛc yɛ guɛc kɛ jɛ ɣɔw kɛɛliw mi ci na diaal luɔ̱ŋ ni wi̱cdiɛn jɛ nɛn la ɣöö South Sudan ca jäk la ɣöö wec mi zero, mi sifir sifir, wec mi baŋ a baŋ a baŋ mi thilɛ mi dee kui̱dɛ. Mɛ wi̱i̱ ɛn a wëë rɛ nɛɛni diaal ɛ kɔn kuɔl ɛ ceri kɛ nɛy diaal ci ga̱a̱c ni kɛn inɛ la na teni kɛn inɛ la rɛ jɛ da̱a̱ dal kɛ kä ɛ kumɛ palɛ wä lɛal kɛ nɛy diaal cɛ yiëëdiɛn käp. Dee la wä la kuɛɛn ɛ jɛ a tëë wut mi te gëëk ɛ dee mi kuäär mi te thi̱n inɛ cɛ wi̱cdɛ yiëë yiëë. Ëë dee yakɛ ya dɛŋkɛ. Gar buar gar lɛl ya cieŋ gua̱a̱r ni Dɛŋka ni gar wuni cuar rɔɔdun kuɔk mi jiäk i̱ kɛ ɣöö kɔn Dɛŋka ni buar lät yɛn mi ciɛ buar mi thiak. Wec cia moc kɛ buar kɛ dup diaal kɛ corruption kɛ kuël kɛ ŋu rɛn a kɛ mi̱eth kɛ kuäär mi wa na dɔl kɛ jɛ gar ci Dɛŋka ni gar ba ci na te buar kɛ kui̱dun gar. Lɛn na fäl kä gar. Raan ŋu kuk yɛn ram mi ci thuɔ̱k jɛn cɛ thuɔ̱k zaatu. Raan cɛ thɛŋ cɛ thuɔ̱k. Ni ɛ gua̱a̱ nyuur thi̱n ɛ wa ca jek ti ɣɔɔc bä ɛ wa cɛ te ti ci dee fɛɛn thi̱n ɛnɛ ɛ wa ɛn kɔm cɛ te ti ɣɔɔc thi̱n ca la̱r ɛ bä. Kɛ wa ken yɛn ɛ moc kɛ mi la cɔal i̱ Nafi kɛ wä go̱o̱rɛ Nafi Kiir jɛn ɛ kɔn wä jɛ cɔw ni kä public mëëdan. Amäni ɛ min gua̱a̱ nyuur thi̱n cä liŋ ca jek ti ɣɔɔc. Nɔmɔ tiɛɛdɛ jɛ kɛ wä wur naan jɛn tëë juey. Kän ram moc kɛ buar ya Dɛŋka ni karɛ nɔmɔ jiäk ɛlɔ̱ŋ dhaatu. Ni kɔn Nuäri dhaatu ci lɔcda jiäk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ duŋ a wun Nuäri ciɛ nɛ ɛ lueek ɛ tääŋ döör nɛ ɛ jiɔ teri ni duël thil co̱o̱du bi na wä pal kä wi̱i̱ni ti kɔŋ. Ma wä wut Dɛŋka duŋ ɛ Riek Machar yien ɛ ka̱c cuɔ̱ŋdɛ döör nɛ ɛ jiɔ Riek Machar yuc na pɔl. Ku dee nɛ jiɔ ci jal thɔl. Kä ci kuën luäŋ kä ci ti̱i̱ti kä ci ji̱n ku te duëël ya kɛ cu wi̱c na bä. Duɔ̱ŋ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri dee ciec nɛ Riek Machar jiö nyuur duëël. Lakin min kɛ yɛn Dɛŋka ni ɛ bäny mi thil cɛ jal luäŋ, cɛ kuën luäŋ, cɛ nyuur luäŋ, thil ɛ bäny ŋuk ɛ bäny ɛmɔ. Dɛŋka ni lɛl na päl kä yan Dɛŋka ni. Nɛy ti thil buar kɛ nɛy ti teti. Ci rɔ luek. Ni jal ku la jäl kɛ jɛ ci lɔcdun jiäk. Yɛn puɔ̱nykun yɛn Dɛŋka ni min kua jal ku yɛn a guic jäl ni ɛ gat mi pay dap ɔ cɛ jäl rɔ. Gat mi duth. Yɛn thilɛ yɛ buar nath ma indu. Rɛn na kɛ cak wi̱i̱dun thilɛ buar. Ŋu. Ɛkɛ nath saad ma arif. Rɔbɔna kala ko kef. Yani jiäkni nɛ wä kɛ te kɔn ciön gal South Sudan kɛ South Sudan ni scale mɔ jɛ la riɛk damɔ. Duŋ te yɛn wecdun go̱l ɛ dara gɔalɔ. Te mi dee nɛ lɛ naŋ thi̱n. Ciötdɛ mɔ cɔal South Sudan ci nɛ la wä bat kɛ yɛn nɛ ti bi na wä cia pal kɛ dup diaal corruption. Ca kuël kɛ yio̱w, kuël kɛ ŋu, kuël kɛ rɛn na kɛ cak mi̱eth nak na. I̱ dee bɛlɛ ta cunɛ yak ya Dɛŋka jɛn kuäär wunɛ yɛn kuk yɛn na i̱ bi nɛ ɛ kuäär te ɛ jɛn kuäär wunɛ nɔ. Ciɛ tha̱a̱ŋ lenyɛ yɛ kɛ ruec. Ciɛ tha̱a̱ŋ puɔ̱nydɛ la ciɛ tha̱a̱ŋ lenyɛ yɛ kɛ kuäär dhaat kuäär ciɛ tha̱a̱ŋ. Jɛn diɛw jɛ tëëkɛ lua̱ŋ bä ko̱o̱l la nɛɛkɛ a mɛɛtdɛ gɔaa dhaat. Cik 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 yɛ. Yani leny kɛn puɔ̱ny ni ciɛ da̱a̱n leny yɛ yɛn Dɛŋka ni kɛ kuäär. Cia päär kɛ jɛ. Nɛy ti thil puɔ̱c. Ma bi kɔf. Wallahi al-azim. Kara lena dunia de zatu, ma arif. Nena na wale kum shunu zatu. Ɛn jɛ ɛn. Kui̱c ɛmɔ Kiir, cɛ na pal ɛn thɔŋ ɛmɔ ja̱a̱ŋ kui̱c ɛ. Kɔm dɔ bä ya jek ti ɣɔɔc Kiir ɛ ca wä kän ŋun ɛmɛ. Ɛ kuäär ɛmɔ mɔ thɔm ta la wee cuni kɛ kɔn ɛ cuni mɛ dan ɛ ŋa̱t. Kɛn ti buar te kɔn ni kui̱ yɛn go̱o̱r kɔn. Yɛ tɔ̱tɔ̱, kɛn ti ci tuɔɔk kä Kiir kä Addis Ababa. Min rɔ diɛn wun mi cɔal i̱ Pa̱a̱r Kol cɛ rɔɔdɛ jiäk ɛ te cɔl ɛ Makuac Tuut i̱ Yɔ̱ŋ. Ga̱a̱ri kuakä lɛ mɛ nɛnɛ. Ɛ jɛn ɛ la̱r ɛ yɛ mɛ ca raan mɛ kuän nɛnɛ la jam ɛ kɛ jam ɛ jɛn ɛ jam kɛ wun mi cɔal i̱ ma wi̱c ma kuac. Ka kuän Kiir gar ma yɔ̱ɔ̱ŋ ana kɛ jɛ gar kɛ wi̱c da̱a̱ yi̱i̱c ɛ yi̱i̱k a la ruac yi̱i̱ bi kui̱ni mi lɛt i̱ zaat. Pa̱a̱r Kol ma kuac tuut ɛmɛ ɛn i̱ däman zaat kɛn kɛ yɔ̱ɔ̱ŋ dhɔriɛn. Kɛn ma ram mi yɔ̱ŋ mi te ni rɛy nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ cuär mi ci naaw kä kɔak ɛŋa kulɛ gɔaa thi̱n ɛ Pa̱a̱r Kol. Yɔ̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä mi te rɛy nuɔ̱ɔ̱rä diɛn mi cɔal i̱ ma kuac tuut mi jäl kɛ gaarikiɛn kɛɛl kɛ cuär mi ci naaw kä kɔak mi ci gaarikiɛn wä jaak kɔak kä thi̱ji̱n kɛ ɣöö ji̱n kɔk naaw kä thi̱ji̱n ɔ ci wurä mi ci naaw wä mɛt ca ji̱ dee yiɛn yua ji̱ wä luny ku tha̱a̱ŋ naath lɛ ɣɔak rɛc ku rɔɔl ɛ ben raar i̱ bi ben ɛ kuäär kä ca naath diɛɛr rɛc kɛ kui̱du i̱ bi kula kuäär. Gɔaa ni ma kuac tuut ni yɔ̱ŋ mi jäl kɛ ciɛ mani kɛɛl walɛ gɔaa ni cuär mi ci naaw kɔakä. Pa̱a̱r Kol. Ma kuac tuut ŋuäni jɛn ɛ yɔ̱ŋ dam mi gɔaa mi jäl kɛ gaarikiɛn kɛɛl guic bi lukɛ te kɔɔr ni kɔɔr wä tëë thi̱n. Ji̱n Pa̱a̱r Kol bi lukɛ te kɔɔr ma kuac tuut. Ni ji̱n jäkikɛ, jäkikɛ ni ji̱n ni ti raan ji̱n ram ji̱n ni gat ni ca bi cɔl thil raan gat ya bi dap ruɔn bi beni ba cɔl thil raan ti kɛ ŋa. Ti kɛ ŋa. Ɛ cu nɛ däman nööŋɛ ni ɛ ci nɛ bɛ naŋ duel wal. Ci Dɛn Tuaŋ par wee yinu. Dɛn Tuaŋ ŋäcɛ kɔɔru bɛ ŋäcɛ nyin kun diaal ŋäci cɛ kä kɔn lat ni. Täämɛ Dɛn Tuaŋ bɛ rɔ rial kä bɛ ji̱ nyɔk ɛ muɔ̱c kɛ ti tɔɔt. Ko Dɛn Tuaŋ ŋäcɛ yɛn ji̱ dhɔaar kɛl. Mäni tëë ci pa̱a̱l wal ŋäcɛ kɛ. Mäni nyin da̱a̱r tëë la lät i̱ ɛ ji̱n gat ŋäcɛ kɛ. Ci na bi mɛt kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ ji̱. Kɛ ɣöö ni ɛ ta̱a̱ yɛ cak ji̱ kɛ wi̱c ɛ guɔ̱k guɔ̱k ɛn raan ɛ jɛ ta̱a̱ ram ɛ te ti jiäk ti la lätdɛ. Cä di kɛnɛ ram mi gua̱n jiäkni dhaat. Kɛ ɣöö ɛn jɛ yɛ päl ɛ gua̱c ci bärä. Kɛ ɣöö ruɔ̱n ɛmɛ ciɔ̱ɔ̱n ɛ wut pa̱ny ɛlɔ. Nɛ diaal ɛ päl kä mäni ja̱a̱ŋ wen ɛ tɛɛt kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ gɔaa run tëë kɔn la rɔɔdiɛn la ŋaap kɛ ruacdä. Mëë cä raan ɛ päl kä ɣöö täämɛ cä luɔc thi̱n. Tiɛɛrɛ yɛ gɔaa. Ji̱n Pa̱a̱r Kol ma kuac tuut ɛ yɔ̱ŋda. Mi ji̱n ɛ yɔ̱ŋ nhɔk nɛ ni kɛ yɔ̱ŋdɛ kɛɛl ni kɛ yɔ̱ŋdɛ kɛɛl ɛ yɔ̱ŋ muk ɛ wala. Nhɔk ni nɛ ni jɛ kä ji̱. Yɔ̱ŋ ɛ yɔ̱ŋda wut gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kä ji̱ dhaat ɛ yɔ̱ŋ ɛmɔ nhɔk nɛ ni ɛ yɔ̱ŋ ɛmɔ kä ji̱ dhaat. Ku ji̱n ci na mɛrɛ ɛ jɛn ji̱ ram wä na mɛrɛ. Mëë wa ji̱ luny kɛ pɛth kɛ jɛ ci wä yi wä ba a wä bɛ däk. My friend, ji̱ ram mi kɔŋ na dee pa̱a̱r kɛ wut mi yɔ̱ŋ mi jäl kɛ ciɛ manɛ kɛ. Mi ciɛ lar ɣɔr nuɔ̱ɔ̱ri cuɔp kɛ ni kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ni ji̱n ci ruac ɛmɛ ciɛ lat. Ma kuac tuut. Cɛ loc ni na ko̱o̱r ma kuac tuut ca ɣɔɔk kɛ pɛc ca thäärɛ ma kuac ca näk kɛ ji̱ pi̱i̱ ji̱ cɛ wä dɛm ni ji̱ pi̱i̱. Ji̱ pi̱i̱ ji̱ dɛp kɛn ni ma kuac tuut. Ca ɣɔk kɛ diaal pɛc ca thäärɛ mi kuac la mi la thäärɛ mi la puɔ̱ɔ̱dɛ lɔ ca näk ji̱ pi̱i̱ ji̱ ca ɣɔkiɛn pɛc kɛn diaal. Kucɛ guic ɛn ma kuac tuut dee ɣɔk kɛ ku pɛc ba thäärɛ mi kuac in dhor la ku la thäärɛ min la ner kɛ jɛ. Di kuac nyaaŋ wala cual ŋu dee ni wä näk ɛ ji̱ pi̱i̱ ji̱. Ɛ ɣöö ja̱a̱ŋ mi lät kɛn mi jiääk cakɛ bi lar bi nuääri. Gaat Pa̱a̱r Kol. Wärɛ ciɛ bi cɔl tëë lätdi kä mal buɔ̱n gua̱a̱mɛ gua̱a̱ nyieny män kɔɔru gua̱a̱mɛ wal ba ŋo̱o̱ni ni ŋo̱o̱ cuɔ bi tɛ cɔl duŋ män ɛ nyieny kɔɔru. Ni ŋäni gɔaa. Kɛ ɣöö ŋäcni in wen ji̱n gua̱n nyuɔɔni. Mëë ca jɛ ka̱m kɔm riɛŋ wa ca ni curi go̱o̱ri jɛ män kɔmdu la cam ni jɛ la lätdi ni ti jiäkä jɛ thilɛ kɔm gɔaa mi ci mɛ lɛ duɔɔk. Kɔm mëë ca ka̱m yi riɛŋ wa ca ni curi lɛŋ mi ci go̱o̱ri jɛ män ni. Ɛ cu män pi̱em, män cu kɔɔr pi̱em kɛ. I̱ wa kuäär, ɛ ji̱n kuäär ji̱n. Ma kuac tuut cɛ lar i̱ ɣän Lo̱kä ni ɣöö cuɔth kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ɣän ni cä rɔ pal piny. Te cä bä nɛn cuɔth kɛ ni nuɔ̱ɔ̱ri. Ni ji̱n. Ciɛ dee ŋa̱c ruac ɛmɔ ni kä ruaadu duŋ ci ɣöö ji̱n gua̱n mi̱eth. Kɛ ɣöö gua̱n mi̱eth kɛɛliw thilɛ mi la ŋäcɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ŋäcɛ ni kuändɛ mi camɛ. Kuäär wä naan cɛ bä wä gal gua̱a̱r kɛ ɣöö ci nɛy ci lo̱k nɛy ni kɛ lo̱k jiök kɛ tap. Kɛ ɣöö ɛn jiök mi cɛ ben rɛɛt kɛ ku tap ɛn ŋi̱i̱c mi la lɛlɛ cɛ tap ɛ pälɛ cɛ lɛ cop. Jiök mi cɛ rɛɛt kɛ ku tap bä cɛ tap bäny piny ɛ ken ɛ muɔk ɛ cop. Puɔ̱nydu dha̱a̱r ɛ jɛ lo̱k ɛ lo̱k nɛy ji̱. Yɛn ɛ wut jäŋä dee. Thilɛ yɛ dee kä nɛy. Kɛ ɣöö ji̱n yiëë naath ɛ dha̱a̱r ni a ci kä mɛrɛc. Ɛ curi kä ku kɔn jiök nɛnɛ yɛn ɛ bä kɛ kɛ kɛɛl bia kulɛ wä lony. A ji̱n kui̱n ɛ ɣä tɔ̱tɔ̱. Yɛn ɛ kɛ kɛ kɛɛl kɔn ɛ ɣä käp bia kulɛ wä päl. Kualɛ mëë päl kɛ ji̱ mi riɛ ku la nɛy ɛn ɛŋu ɛ päl kɛ ji̱. Käp cäth ji̱ ɣöö. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ca nɛ kɔk kɛ kuän. Ca nɛ kɔk kɛ kuän. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ca nɛ kɔk kɛ kuän. Kuankun ɛ tɔ̱ ca nɛ dee mɛ luäŋ kɛ kɛn. Ala mutda tëë cueecda kɛnɛ dɔɔkda tëë ji̱ maacda. Ɛn mi ci ben kɛ gëëda näk nɛ ca la̱r yɛ kuan yäŋ ɛ luaŋ mi jɛn ni mät kɛ ja̱a̱ŋ näk nɛ. Luaŋ ɛ luaŋ palä raan luaŋ puɔ̱nydɛ la luaŋ mi mät kɛ ja̱a̱ŋ näk nɛ. Pal raan ram mɔ totor puɔ̱nydɛ luaŋ mi cɛ rɔ lar i̱ ɛ ja̱ŋ näk nɛ. Kä mi ɛ jɛn inɛ nɛ jiök bä mi jɛn inɛ ɛ ja̱ŋ bä näk nɛ yɛ kɛn te diaal yäŋ rɛc. Päl thilɛ mi päl nɛ yɛ. Cäŋ ɛ jiath mi jɛn i̱ ja̱ŋ jɔm nɛ yɛ. Thilɛ mi päl nɛ yɛ. Ku ti lat ɛ ɣän ɛ ja̱a̱ŋ cikɛ ti dee lɛl ciɛ man nath la wakɛ ciɛ man nath ɛ ka ciɛ man nath ti kɛ nɛy ti ciɛ tɔt nɛy ti thuɔ̱k kɛ ni gibilɛ. Mɛ ku gaat nuɔ̱ɔ̱ri te can can rɛy pi̱i̱ni rɛy ŋuni rɛy buathni rɛy juathni rɛy ŋu kɛ ciɛ kui̱ ja̱a̱ni te. Ba na wä bök kɛ mi ti di̱t ti ca dee bök ga nɛ kun bök ni dee bök ni kɛ däwlä dädiɛn di yɛn bök ni muɔth nin kun ni nɔnɔ kɛ bök ni nɔnɔ. Ikɛ wa na ji̱ cieŋ. An mɔ gaa lɔ̱ŋ kɛ nɛr in diaal. Pa̱a̱r kol. Wurɛ ci lɔ̱ŋ ni guec duëëp ni ɣän mi ci nɛn da̱a̱di. Kɛ ji̱n ci dhok kɛɛl mäni wi̱du kuɛcä da̱a̱di puɔ̱nydu kɛnɛ wi̱du kɛ dɔkdu ciɛn ɛ ŋɛc da̱a̱di. Nuɔɔk gua̱k gua̱k ɛmɔ thil mi la luäk ɛna kaan kɛɛliw mɛ dhok mɛ wi̱cdɛ mäni ciök ɛmɔ thil mi la luäk ɛna, my friend. Ŋa̱ yɛ kɛɛliw. Kɛ kui̱c ɛmɔ ma kuac tuur woc thokdu thok woc thokdu thi̱n. Ɛ yɔ̱ŋ ɛ yɔ̱ŋda kɔn wäri. I̱ ji̱n inɛnɛ i̱ göök nuɔ̱ɔ̱ri la ka näk turuk. Kä mi la nakä kɛ ci ɣä kɛ wuni wut mi nakä ci ɛ mani kiɛ yar kɛ wecdiɛn bɛ kɛc. Ni ɛ göök i̱ ruɛl mëëdan kui̱ yɛlɛ kɛn ɛ kä ko̱r. Göök i̱ ruël kui̱ jɛ mëëdan ɛ kɛn ɛ lɛ ko̱r ɛ bo̱o̱th jɛn mëë ŋäc kɛn ɛ wecdiɛn i̱ da̱k kɛn i̱ kiɛ tekɛ riɛk dee göök kulɛ duɔth wi̱nith. Ma dee kulɛ yakɛ näk in turuk ɛ kɛn göök ti nyieeny ciɛ mani kɛn a dee kulɛ a duɔth wi̱nith. Göök nuɔ̱ɔ̱rä näk kɛ turuk. Kä ram mi näk kɛ ko̱r ŋu la riɛk ɔ kä tɛɛrɛ ni ko̱r wecdiɛn tɛɛrɛ ni yakä yakä dhɔriɛn. Dee kulɛ yakɛ näk kɛ di kä kɛ wuni. Ca wun nyaaŋ näk i̱ ca guɛk ŋundɛ aŋ näk ca ga̱a̱c ma nyuɔ̱ɔ̱n näk ca kulaŋ ket ca kɛ näk kä ca näk kɛ wuni. Te ram mi li̱w kɛ juɔ̱c thaak kɛ ci wut. Wun mi li̱w kɛ juɔ̱c baaŋ ci wut. Gɔaa ni wun mi nakä ni. Mi te wecdun kɛ riɛk ɛ te wecdun kɛ riɛk kä bi li̱w kɛ juɔ̱c ma ciɛ ji̱n wut gɔaa ni ɛ ji̱ nakä rɛy riɛk kä mi te wecdun. Ciɛ ji̱n gua̱n mi̱eth ɛmɔ cuali Par Kuɔl. Ma kuay tiw dee ɛ yɔ̱ŋ. Wärɛ mi te kamdun kɛ ti lätdiɛn kɛ la nyin family cu kɛ wä nöŋ wec ɛ göl. Mi cia däman wä tui̱t mëëdan. Ɛ kamdun ɛ nɔmɔ ko̱o̱c yɛn ji̱ cieŋ min lon ɛ nuɔ̱ɔ̱ri ɛ göl. Min lon ɛ nuɔ̱ɔ̱ri ɛ göl min lätdɛ ɛn tɛmɛ lon ɛ duŋ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ wä cɛ lar nuɔ̱ɔ̱ri thuɔ̱k kɛ kɛ. Duun mɛ lo̱k kɛ kɛ ɛ kamdu yɛn ɛ kɛ ciɛ mi tuɔɔnɛ. Liɛm ni dɛn tɔ̱ aŋ mɛ bɛ lat kɛ ji̱ cu lat ni mɛ lat di gulɛ ŋuɔ̱n ɛ yɔ̱ŋ mɛ kɔc. Mɛ dɛn tɔ̱ aŋ liɛm ɛ ken rɔn ni pal piny dɔ̱ŋ ti lɛt dɛ mɛ bɛ lat kɛ ji̱ ni bi kuɔ̱m ni ji̱thku. Kui̱c ɛmɔ ji̱n Pa̱a̱r Kol cu Makuac nyɔk kɛ kek kua Makuac ni kɛk tuk kɛ jɛ. Kɔn mi thuɔ̱k ɛnɛ nɛ nakɛ. Yɛn tɔ go̱o̱r tëk tɔ bia lɛ duɔth. Gua̱a̱ cia duɔth tëëkä bia kɛ lɔ jäk kɛ tin bi nɛ cua ya nɛ thuk kɔn Nuääri. Ji̱n Pa̱a̱r Kol luäk rɔɔd wurɛ. Ci nɛ yi nhɔk ji̱n. Kɛ ji̱n daadu thilɛ mi gɔaa mi ci la̱t bi la ka̱m i̱ bi wä cam ni jɛ ba i̱ ka̱m bi wä cam ni jɛ ci bi a kɔn ka̱m ji̱ mɛ dan mɛ ji̱n representative gat ikä ɛn i̱ curi cam ni jɛ. Go̱ri ni män kɛ jɛ. Bi ca lɛ wä nyɔk käm ji̱ ji̱n i̱ ci lɛ wä yiɛn ni nɛy diaal ci wä kɛ raar la ji̱n Judas. Yɛn a Judas pa la wut i̱ cual i̱ Puɔt Kaŋ i̱ min wut i̱ wut mëë ca jiö bɛ raar i̱ ba yi̱ ma ka̱m gua̱a̱r Riɛk Macar cuɔ nhɔk. Jakä thiec ji̱n män te ji̱n mi mɔ mi cual i̱ Pa̱a̱r. Pa̱a̱r ba yi̱ wä ka̱m gua̱a̱r Riɛk Macar bä a yiëë a thuɔ̱k ga̱r i̱ kä a wa̱a̱ raar. Ji̱n ti kɛ luɔt. Puɔt Kaŋ mɔ cɛ lo̱k ɔ mi cäŋ bɛ li̱w. Ci jiök ŋuäni lia̱a̱du. Kä riɛk wecdun i̱ ɣöö i̱ biɛ kɔak. Mi bi Puɔt Kaŋ li̱w, Puɔt Kaŋ bɛ li̱w ala wut mi com, wut mi com mi thil mi kuɛɛth jɛ. Kɛnɛ Riɛk Macar kɛɛl. Kɛ duɔ̱ɔ̱p lam wuni ti wuut kɛnɛ ti te kɛɛl kä tɔ kɛ ŋuan kɛ kɛnɛ ti ca yiɛn ji̱n ëë ci wä laŋ. Bä wä woc bä bi̱i̱dɛ wä woc ni ɛ täämɛ luɔ̱nyɛ ɣä mi wä yɛn wä lony bä bi̱i̱ wä naŋ. Jɛn ɛ luɔ̱ny ji̱ di̱t kɛ wä ya Puɔt Kaŋ lo̱k. Kɔn nä ci nɛ yɛ nhɔk yɛn te diaal tɔ cuara ruacɛ kɛ puɔ̱nydä cuara nɛ luäk ci nɛ luäkdun go̱o̱r nɛ thuɔ̱k kɛ thuɔ̱kda kɛ yɛn ci yɛn ɛ dee luäk kɛ thɛm mi dee yɛn ɛ luäk nɛ. Kɛ yɛn dual yɛn kɛ ɣöö jiök kɛ yi puɔ̱c kɛ yi nɛ kun ɛ tɔ nɛ kun ɛ tɔ cuara nɛ luäk cuara thɛl luäk mi dee yɛn ɛ luäk nɛ kɛ cikɛ yɛn nɛ kɔthat. Nɔmɔ a ruacdu ji̱n wut mi cuali Pa̱a̱r Kol luäk rɔɔdu. Mi dɔ̱diɛn wut gök Makuac, gök Da̱k Kueth. Rɔ kuɔrɛ ya kamä pan Da̱k Kueth. Ca wä yɔt kä Riɛk Ga̱a̱c ɛ gaari diaal ji̱ kumɛ diaal. Da̱k Kueth mäni ja̱a̱ŋ diaal. Da̱k Kueth ji̱n gök nhiam. Makuac Tut ɛmɛ ɛ junior kä ji̱, ji̱n senior di̱n ji̱n. A tɛmɛ Makuac mɛ wee ɣɔw däk ɛ wee na ni rɔl. Ji̱n ɛŋu ci Makuac lueek? Ɛ pan nɔmɔ. Yeah, I'm young too. I'm very young. I'm my friend. Cuali di. My yak nya ma an young cɛ la ni Makuac kɛ young that. Ci bi lar young dä kɛnɛ young Makuac lɛl gɔani young Makuac young dä mi cɛ yɛ jäŋ tɛ. A young yɔ alä muɔny jaŋ ca dɛ nɛn thɛlɛ jɛ, thɛlɛ jɛ dee kui̱ny gua̱a̱r diɛ dha dɛ kɛ disappear kɛn diaal thɛlɛ min cɔ alä muɔny jaŋ. Gɔani Makuac dɛ yɛ päl kä ɣän thɛlɛ mi cɔ ŋi̱ny ŋi̱ny thɛlɛ mi dee duɔth cakɛ ni mi tɔt. Ɛn jɛɛr a kɛ kui̱c ɛmɔ. Da̱k Kueth cɛ Makuac cɛ yɔ̱ɔ̱t kä pan. Ca wä com, ca wä com, ca wä com, ca wä com wi̱ni mi. Ca jiök yɔ̱ɔ̱n ɛ Makuac kä. Cɛ kui̱ yɔ̱ɔ̱t ɛ Makuac mɛ cɛ yɔ̱ɔ̱t ɛ Makuac ca pal ca telephone cu ko̱n nɛɛk kɛ kui̱cɛ. Amäni nɛy diaal ni ŋuani kɔ̱kiɛn, amäni ji̱ ɣa̱c ɣöödi kɔ̱kiɛn, amäni nuɔ̱ɔ̱ri, amäni ŋuni, amäni nɛy diaal a kɔn nɛɛk a kui̱cɛ jɛ. A ku ruac Makuac ji̱n. Ɣɔw tëëkɛ mal. Ci raan dee luɔc ko̱o̱r nɔmɔ jiäkɛ. A ji̱n mi lätdi mɔ ciɛ mi gɔaa. Cɛ ku lar ɛ ɣöö Da̱k Kueth ɛ ɛŋu ci tuɔɔk ɛ? Kä ji̱n mi ci rɔ lɛ jiɛ jɔw wi̱i̱ ko̱o̱r ɛŋu? Cɛ wee Da̱k Kueth ɛ a duɔɔr ji̱n. Ɛmɛ la̱t kä mɛ nɛɛni jɛ ɛnu. Cɛ wee lëŋu? Cɛ jiö nɛɛni ca bok kä Nathɛr cikɛ nɛn. Cɛ wee ɛ yɛ nɛn. Kä Wulaŋ ciɛ liŋ. Loŋ Cuk ciɛ liŋ. Cɛ wee ca jiö kä ci mi la cuali Pangak ciɛ nɛn bä. Ɛmäni nɛɛni ca bok kä Mayɔm. Ɛmäni rɛy nyuɔŋ bä ca bok. Cikɛ nɛn. Kän kɛ nuɔ̱ɔ̱ri di̱t. Cɛ wee. Ɛ wä kä mi kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Mi̱th kuakä lɛ thuk ɛ näk ku kɔn i̱ ku kɔn ɛ göök. Ɛ göök dan bi kula göök mi bäni. Mi kɛ kɔn göök di thuɔ̱k ɛ ciɛ manikiɛn ɛ te ku kɔn ti bitdä mi kɛ kɔn göök. Kä na tɔn thuɔ̱k ɛ tɔ bök ɛ kɛ. Ɛ ji̱ tɛɛr bɔ. Ɛn kɛ kɔn ɛ ba kɔn ɛ päl kɔn göök ɛ ti kiɛ ba ben kiɛ bikɛ ben kɛ kɔn. Kɛ wä cäŋ wä kɛ thuɔ̱k kɛ nɛy diaal ku kɛn kɛ tɛɛr kɛ ko̱ri kɛ ŋuni bä kɛn kɛ cäŋ wä kɛ wä thuɔ̱k tëë mi ba bä la̱r kɔn bä ni ɛ kɔn bä ba kɔn jiɔ palɛ go̱o̱k kɛ tɛ yɛmɔ kɛ yɛn i̱ cikɛ yɛn go̱o̱k ŋi̱i̱c jɛ. Cɛ wä nɛnɛ a kueth ɛ dämɛ ji̱n di. Yɛ yɛn ri rɔɔdu. Ri rɔɔdu. Ji̱n cɛ gɔaa diri wa diri wa wäl ja cuɔ̱ŋ. A jiök ma kuac wä da kueth. Ɛn ŋa̱n wä ji̱n gök ni wä. Cɛ gul kui̱ wä ji̱n guli te mi dɔ̱diɛn mi lɛ din yɛ. Ɛn tɛmɛ mɛ thuɔ̱k kɛ nuɔ̱ɔ̱ri mɛ. Bi latdan kula leŋ wurɛ in nuɔ̱ɔ̱ri. Mi kɛ kɔn ɛ ti i̱ te kɔn ti go̱o̱k mi te kɔn bi go̱o̱kdan kula leŋ wurɛ go̱o̱k ti ɛn kɔn ɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti ti. Mi kun nuɔ̱ɔ̱ri ti kuak lɛ näk i̱ kɛ bit kɔn i̱ kɛ wak kɛ kɔn i̱ kɛ kɔn go̱o̱k bi kɔn kula go̱o̱k ŋukä. Ey, ji̱n a ci cu rɔɔdu mat kä tɔ̱tɔ̱. Okay, kä tɛɛt mɛ lät kɛn ɛ ciɛ nɛn ɣöö ci kɛn Pa̱a̱n Gak däk, ci kɛn ni Pa̱a̱n Gak naŋ, ca tuny jɛ naŋ, kä ci kɛn ɣɔk diaal naŋ, a ci kä da̱k kueth dun wä thuɔk. Ɛmɛ ca nɛ diaal kɛ ko̱n nɛɛŋ ni wänä nɛn cien ciötkiɛn bi lɛ lat nɛ ti tɔr ɣɔn ti di̱t mäni ji̱ ɣa̱a̱ ɣöö lɛ ram ɛ cua̱r i̱ da̱k kueth ɛ ji̱nɛ. Rat diɛn ni da̱k kueth ɛ jɛ ruacdun ɛ. Cu ni lɛ ram ɛ yuɔ päl ɛ telephone, bi ram ɛ yuɔ päl ɛ telephone, bi ram ɛ yuɔ päl ɛ telephone. Ca jiɔk kɛ ci nɛ iliŋ, ci nɛ iliŋ. Cɛ gɔaa. Mi ci rɔ mat kä tɔ̱tɔ̱ cɛ gɔaa. Cɛ ma kuayɛ guic jiö da̱k kueth ɛ ci wä nyɔk ɛ yɔt kä. Cɛ mɛ ni ɛ walɛ. Ci ma kuayɛ jiö mi wiɛ wä nyɔk ɛ yɔt kä, wiɛ nyɔk ɛ yɔt kä. Kä rɛw. Ya, te nɛy ti ŋuan thi̱n, te nuɔ̱ɔ̱ri ti ŋuan thi̱n, nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔ̱kiɛni, te ruɔ̱ɔ̱ni ti ji̱ ɣaac ɣöö dëëcni kɛ ŋuni kɛ ŋu kɛ nɛy ti kɔ̱k, ca kɛ ko̱n nɛ̈k, ca kɛ ko̱n nɛ̈k kɛ kui̱cɛ, ca na mat ɛ kui̱cɛ, kui̱cɛ kɛ ɣöö ba mi latdɛ ba liŋ. Kɛ ɣöö jɛn ca jakä tet, jakä nath riɛk ga̱a̱cni ŋuni kɛ ga̱a̱ri diaal ɛ ti. I̱ bi Makuac wä lueek kɛ ɣöö ji̱n gök ɛ nhiam. Ɛ ji̱ la gök ɛ nhiam kä Makuac, Makuac payɛr ɛ jiɛc pan. Ca kui̱c ɣöö Makuac cuɔ nyɔk yɔ̱ɔ̱t ɛ kä. Cɛ tɛk gat kɛl mi tekɛ nyuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ thɔ̱ŋ ɛ mi ci gat kɛl ɛ jiö nyuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ mɛ ɣän kucɛ la gaŋ ɔ. Ɛn ɛ bä ji̱ nyuɔ̱ɔ̱ŋ mi a thi̱n. Ca jiö gat kɛl mi tekɛ nyuɔ̱ɔ̱ŋ gat mi jɛn ŋäth rɔ bɔ̱ŋ thɔ̱ŋ ɔ. Ca jiö bä ji̱ ku nyuɔ̱ɔ̱ŋ mi a thi̱n mi a kui̱cini ko ca jɔɔc ɛ te ciɛ ji̱ raanda. Ca jiök ji̱n ɛ cu nɛ nyɔk yɔt ci da̱k kueth ci Makuac ɛ jiök cuɔ nyɔk yɔt kä. Ca jiök nɛ diaal ɔ jɛn ji̱n da̱k kueth ɛnɛ mɛ. Bi ram ɛ päl ɛ telephone ɔ jɛn ji̱n da̱k kueth ɛnɛ mɛ. Nɛ diaal ni mäni ben tiw mäni wi̱nith ɛ mäni ni gua̱th ŋuan ya kɔn nɛ kɛ kui̱ci. And then da̱k kueth ɛ ji̱n ɛ a ji̱ da̱k ɛ cɛ wi̱cdɛ yi̱i̱ mäni ɛ rɛy lɔɔk ɔ bɛ te naan ɛ thi̱n ti cuɔ̱k päl ɛ phone ɔ ji̱n da̱k kueth ɛnɛ mɛ. Da̱k kueth ɛ rɛy jiök kɛ tuɔɔk ca wut mi cɛ rɔɔdɛ la wec jiök rɔal mi dɔ̱diɛn mi kui̱ luɔt. A jiök kɛ ji̱n in wäri thuɔ̱kɛ. Bi Makuac loc jɔk. Okay. Kä ji̱n ɛ ci gɔaa ku nyuur yɛn gua̱a̱r nɔmɔ. Ruac ma thiaŋ wärä ɛ thiaŋ kä kɛ. Jɔ a ku baŋ ker lat kɛ jɛ ɛ cä kɛ jɛ. Kä göök mi ci dual lɛli. Cɛ yuan thuɔ̱k rɛn ɔmɔ ci Makuac ɛ jiö ni puundu mä diɛ nyɔk ɛ yɔ̱ɔ̱tä. Ɣän a jalɛ kɛ jälkä. Ɣɔ̱kä ca kɛ naŋ. Thɔ̱rɛ Makuac ca naŋ ya wä näk. Ram ya ɣɔ̱kä pɛc. Ji̱ Fiji ci wä kɛn ɣɔ̱kä pɛc kɛ ko̱r. Kän kumɛ näk ɛ naath ɛ bo̱k kɛ ma gaat mɛni duel wal cä kɛ bo̱k ɛ näk ɛ ni kɛ. Kä mi dee na kulɛ mi dee kulɛ dual kɛ naath ɛ lɛ ŋu. Kä näk ɛ na. Cua yi jiökni jɛ ji̱n da̱k kueth. Min kula riɛk cɛ nɛ diaal, ci nɛ diaal bɛ rɛy phone ɛ kui̱cɛ. Ba ram ɛ mat, ba ram ɛ mat, ba ram ɛ mat kɛn kuäär diaal kɛn ŋuni diaal. Ca yi jɔ jɛn ji̱n ɛmɛ la jiökni jɛ jɛn ji̱n ɛmɛ ɔ jɛn ji̱n ɛmɛ. Ciek da̱k kueth teni gua̱a̱th tɔt. Mɛn ca jiök kä jɛn ci nɛ iliŋ. Ca jiök i̱ ci nɛ iliŋ. Ci ŋot kɛ nɛ kɛɛl. Ɛn ɛmɔ jɛ ruac yɛ ci tuɔɔk kä da̱k kueth pan. Ca latdä ca jiök wä latdä. Jiök nɛ wä latdä. Cien te rɛy phone nɔmɔ ca ɛ ben jiök jɛ nɛn mi ci tuɔɔk wä län yɛn wä ɛ wä da̱k kueth ca ram kɛɛl mi ci te kɛɛl ɛ kɔn. Ɛn jɛ ɛn ca ma kuac jiök ri rɔɔd. Cɛ rɔɔd ɛ mat Par Kuɔl kɛ kɛn dupa ɛ kɛn tɔt jäl kɛ Par Kuɔl i̱ kɛɛl tɔ. Nɔmɔ jɛn i̱ ci tuɔɔk kä da̱k kueth kɛn ɛ ma kuac pan kɛ nɛy ti ŋuan ti kɔ̱kiɛn cien ciötkiɛn mi lat kɛ nɛy tɔ. Ɛn jɛ ɛn ko te nɛy ca nɛy diaal kɔ nɛ̈k mäni nɛy ti di̱t. Tekɛ thi̱n. Ɛn jɛ ɛn jɛn i̱ ci tuɔɔk kä da̱k kueth pan kɛn ɛ ma kuac. Ci ma kuac yu ga̱a̱k phone jɛ ju cuɔ nyɔk yɔr. Ɛn jɛ ɛn nɔmɔ ɛ jɛn ɛn te kä da̱k kueth. Ɛn jɛ ɛn nyuɔth ɛ kɔ̱kiɛni. SPLM IO acting chairman. La acting chairman cɛ na kuany, tëë nɛ ti cɛ kuany, tëë nɛ diɔk ti cɛ kuany. Cɛ kumɛ cɛ kueny na ti ji̱ di̱ni ti bi lät. Cɛ ram kɛl, Lieutenant General Daniel Kɔaŋ Cuɔl Ga̱a̱c cɛ kuany la acting inspector kä general, inspector general of police service. Cɛ Marco Lokodo cɛ kuany ala caretaker governor kä Eastern Equatoria. Cɛ Victoria Thomas Tut cɛ kuany ala representative to Europe, European Union kɛnɛ United Kingdom. Tɔtɔ kɛn jɛ lat ɛn kuäär la acting chairman kä IO cɛ nɛ dan diɔk cɛ kɛ kuany ti bi lɛt kɛ ɣöö thaban ci na cɛ bi biɛt baŋ bi na wä mi lɛ na. Ɛn ɛ ɣöö ca na yiɛn cɛ nɛy ti kɔŋ pen ɛ lat lɛ na wä mi lɛ na. Kä wä mi lat kɛ riɛk kä wä na kɛ mi lɛ na. Ɛn mi wä biɛt ni kɛn baŋ ji̱ IO thimɛ bi kɛn ɛ lat bɛ wä mi kueny rɔ na ko̱n ɛ tɔ bikɛ kulɛ wä mi lɛt kɛ. Ɛn jɛ ɛn ciɛ mi ciɛ duer ɛmɔ ca lat ɔ is good. Wi̱i̱ ji̱ kumɛ i̱ ŋu kuany ɛ governor ɔ go̱o̱r ɔ bɛ te kumɛ ciɛ kumɛ nɛmɛ. Okay, why not? Ŋu ca dɔr dee kueny na. Kä kumɛ jiääk mi ca lo̱k. Thɛr ram mi nhɔk jɛ lɛl ŋuɔ̱n kumɛ te dɔɔr rɛy ruɔ̱ɔ̱p dhaat. Kumɛ ca la cok ni walɛ Kiir ɛ kumɛ. An kumɛ ci Kiir la cok ni cɛ ŋɛ nɛn kɔn ɛmɛ wee cok ni cuŋä rɛy nhiam nath. Ɛ jɛn cɛ ŋɛ la yɛ lä jɛ kumɛ cok. Kumɛ jɛ la cok thɛ lɛl wal. Ciɛ kumɛ. Kui̱c ɛmɔ jɛn ca lat ɛn acting chairman of IO, cɛ nɛy ti cɛ kɛ kuany. Cɛ nɛy ti cɛ kɛ kuany. Ɛ mi gɔaa, a lɛt, ɛ latdɛ, a lɛtdɛ. Mi dɔ̱diɛn, wut a wi̱i̱l. Wut ɛmɛ wut a wi̱i̱l. Wut a wi̱i̱l diɛ yɛ maarɛ kɛ Bol Mel. Cɛ nɛy cɛ yɛ lat pan ji̱ a wi̱i̱l tiɛɛt rɔk kɛ. Ruac ɛmɔ bia lo̱k bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bia nhɔk ruacdä mɛ latdä ji̱ a wi̱i̱l tɔ̱ tiɛɛr rɔɔkɛ ca la̱r yɛn ɛ pan. Wut a wi̱i̱l cɛ yɔ̱a̱t ciek dee tëë kä a wi̱i̱l tëë kä Jubɛ. Cɛ yɔ̱a̱t kɛ phone. Yɔ̱a̱t ɛ ciek ni kä a wi̱i̱l ka̱n phone kam nhial. Cɛ dui̱c, cɛ dui̱c. Mi wee wä kɛc cu kɔn ni yɛn kɛ riey nhial ɛ wä tɛmɛ cuɛ kɔt kɛ riey nhial. Cuɛ ka̱n ni ticket. I̱ wee ciek dueecni kä a wi̱i̱l. Kualɛ mɛ nɛnɛ. Cuɛ pur ro̱o̱ ruup ciek ɛmɛ täämɛ bi kun tëë ti kɔ̱ŋ ti lätdɛ mɛ cɛ phone kam nhial cu wä kɔn ni jɛn kɛ riey nhial. Kä cɔpdɛ kä a wi̱i̱l. Cuɛ ciek wä jek bä tëë cäŋ thilɛ mi ci dueer. Duec cu ciek pärä kɛ duec baaŋ. Iŋu ci puɔn kam nhial i̱ ciek duec ɛ bɛ muɔn ɛ bɛ ŋɔk. Nɔmɔ jɛn jiök yɛ jɛn jiök a wi̱i̱ni ti tiɛɛdɛ kɛ. Ani bi kɛn ti jiäk bi kɛn kɛ la̱t ni ɛn Bol Mel ɛmɛ ca wee yɛ kuäärä bi lɛ ŋuäni Kiir. Kɛ wä jɛn raan a wi̱i̱l. A ji̱ a wi̱i̱l ti rikiɛn bikɛ ŋuan diɛw jɛ. Pal lɛ ji̱thkun piny mɛ banɛ ti ŋuan liŋ akɛ cikɛ nɛy ti gɔw. Ci raan dee kɔt kɛ riey nhial i̱ wee ciek dueecni kä a wi̱i̱l. Ikɛ wee kan puɔn ɛ kam nhial kual mi nɛy ti tɔk nɛy ti. Yani mi kuuc car nɔmɔ i̱ ciek mi ca kap puɔn nhial dɔ̱ŋ cɛ lɛ puɔn dɔ̱ŋ cɛ li̱w wä kiɛ puɔn dɔ̱ŋ kɛ lɛ ba̱ny piny cɛ lɛ wä go̱o̱r kɛ mi la̱a̱ kä thuk kiɛ ci dɔ̱ŋ puɔn dɔ̱ŋ. Yani cɛ lɛ nan kɛ jɛ tëë lät tëë thät thät ɛ gaat ikä cɛ lɛ wä puaak kɛ ŋuŋ puɔn ca cua̱r amäni kɛ tëë naath inɛnɛ la ɣöö ba cua̱r luɔc kɛ ni la ba lɛ la̱th piny ba lɛ la̱th kä ca jɛ bɛ lɛ li̱w bä bi bɛ tëë ri̱t ɛ lɛ thiɛl. Yani te diaal ɛ te tekɛ kä puɔn. Bi puɔn lɛ ba̱ny cieŋ bi lɛ wä kä thuk di ti di lɛ wä la̱t di ti kɔŋ lɛ wä la̱t di puɔn la̱t ɛ ruɔth. Biɛ duec mi ki raan jek biɛ lip bi yɔp bɛ yuat mi wëë mi̱th ko̱o̱l wä jek. Ɛni bɛ ben bɛ ji̱ ben jek ci yɔt bɛ ben bɛ ji̱ bɛ yɔt kä ɛni ci ben jek cɛ mi̱th ko̱o̱l wä jek. Kä ɛni cɛ wä wanɛ mɛnɛ bɛ la̱r ji̱ yɔk kɛ mi daan cɛ duec yɔk kɛ cɛ jek bɔ bia cu ruac. Di̱t cu kɔn i̱ nyin ree nhial wi̱i̱ raan duec ni ka wi̱i̱. Jɔw yɛ ji̱ a wi̱i̱l ɛ ti wuni niɛk tiɛɛdɛ kɛ gɔaa. Niɛk Bol Mel ɛmɛ bi gɔaa ni Kiir tim ba la̱t. Liɛpɛ kɛ ma yɛn thil ti jiääkdä la̱t ciɛ jɛn mac dhɔth thut thuɔ̱ɔ̱c kɛnɛ ciekdɛ kɛ dhɔth thut thuɔ̱ɔ̱c general i̱ ci li̱w cu kɛn ɛ bɛ mac cu kɛn bɛ ŋaak ni dhɔran piny cɛ dhɔl wun mi cual ni ŋut ɛ diɛn mac. Ɛ Bol Mel ɛ kɛnɛ ciekdɛ mac kɛn dho̱r neeni ti ci li̱w. Dee yɛn a kui̱c ɛ ɣöö ɛn ji̱ a wi̱i̱l ɛ ti tekɛ riɛk ni ɛ kuäär ɛmɛ mi cɛ ka̱n Junub dee ŋuäni mɛ tɛk Kiir ɛn täämɛ. Mɛ tɛk Kiir ɛ totor dee ŋuäni jɛn kä min bi tekɛ Bol Mel cia yu nɛn bä ni ɛmɛ dan mëë cɛ kuäär mëë kuäär ɛmɛ tɔɔdɛ ya ka̱m ɛ cɛ ŋu lɛl ken ɛ dhɔran däk. A kui̱c ɛmɔ ɛ wut a wi̱i̱l ɛn ɛmɔ ci nɔ tuɔk. Ruac yɛ kɔan lar yɛ pan bä raan a wi̱i̱l ruac yɛ ji̱ a wi̱i̱l tiɛɛdɛ nikɛ. Bia kä liŋ ɛ niɔ̱th kiɛn cikɛ nɛy ti gɔw. Ciɛ man Bol Mel. Ci raan yio̱w ti ŋuan dee kɔat i̱ wëë ciek dueecni kä a wi̱i̱l. I̱ kɛ wee ka̱n puɔn kam nhial. Yec. Ya wi̱i̱l. Wi̱i̱l a wi̱i̱l yɛn la thuɔ̱k a wi̱i̱l ɛmɔ. Wi̱i̱l a wi̱i̱l yɛn wi̱i̱l a wi̱i̱l mi la cual a wi̱i̱l ɛ mi wi̱i̱l rɔɔdɛ dhaat. Wi̱i̱l a wi̱i̱l yɛn. Ɛ nyɛ. Kui̱c ɛmɔ jɛn ci tuɔɔk kä gat däman Bol Mel. Cɛ wä jiɛɛn ɛ bɛ ciek dueecni kä a wi̱i̱l ɛ bɛ wä ŋɔk kä cɛ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ nyɛ. Aguɛlɛk Culuk kä Pangak, kɛn min tëë kɛ bä ruut kɛn rik, ruut kɛn rik. Ciɛ wä gɔw kä min tekɛ kä ni wä Pangak. Ca nɛy ti cuɔp kɛ 16 ca kɛ cam a thɔɔl a cikɛ li̱w. Nɛy ti cuɔp kɛ 16. Ci thɔɔl kɛ cam nɛ 16 kɛn diaal ti di̱i̱ni ci thɔɔl kɛ cam cikɛ li̱w. Kä yɔ̱ɔ̱ŋdiɛn wä wee mi dhi̱i̱t rɔ. Kɛ wä tɛt ŋäc yɛn ɛ tɛt mi kɛn mi cɛ thil kuän la yɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ wä nɛ ti lat ti cuarɛ bi wä dɔ̱ŋ rëë bä ni kɛ wä bia to̱k dɔlä kɛ ti̱ŋ a jɛ luɔtdiɛn. Ɣän kä Makal kɛ 1988. Ci nɛ ŋak nɔm ŋak kɔn dhol tɛt ma bä yɛ kulɛ jiök ɔ ti ti̱ŋ a jɛ luɔtdiɛn. Dhol tɛt ɛmɔ, my friend, lɛ nɛy kä dukan dämaar. Ɛn ci nɛ ŋak nɔm ku ŋak cä jiök ma yɛn kɛ yɛn ji̱ mi̱eth ɛlɔ̱ŋ mäni yɛ nyiëëkun ɔ kɛ ji̱ mi̱eth ɛlɔ̱ŋ. Cɛ wä ŋu kuäth inɛ cä jiök nyiëëkun ɔ kɛ lɔc mi̱eth ma. Cɛ wä nɛnɛ nyiëë kɔ nyier kɔ cä jiök wurɛ kɛ ji̱ mi̱eth. Cä jiök cu ɛ ŋak. Cä jiök nyiëë kɔ gɔw kɛ cä jiök kɛ ji̱ mi̱eth cä jiök. How come cä jiök ji̱n bä ji̱ moc kɛ mi bi ŋäc ɣöö nyiëëkun kɛ ji̱ mi̱eth. Kä kɔn lɛ nɛ thok dukanä da lɛ lɛ ka mani la da boni la ka thal kɛ ŋuamɔ kä gua̱a̱t lɛ nɛ cua nyuur nɛnɛ kun a lɛ jal kɛ nhiam da wä kɛ yiër kä bä kɛ yiër. And then cä jiök liŋɛ yɔ mi wa ben wä nɛnɛ mi wa kuän bä kɛk. Kɛn nyiet diaal rɔ a luaak kɛ jɛrkanɛ cä jiök bikɛ liɛc walɛ kɛn diaal kɛn nyiet tɛt cä jiök mi wee cä jiök kuan biɛtdä. Mi wa kuän bä kɛk i̱ yɔɔc cikɛ ku ben nhiamdan cä jiök bikɛ liɛc kɛn diaal walɛ biɛ kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö lɔcdun ɛ lɔc mi̱eth yɛn tɛt. Cɛ wee cä jiök kɛ cä jiök kuarä pal piny. Cu nɛy ku tey nɛy ku nyuur ɛn thok dukaanä damä daat. Then cu nyier ku ben cikɛ rɔ luaac kɛ jɛrkanikiɛn kɛ wä la kɛn ɛ wä yiër in thok yiër bikɛ kulɛ bä wä kɛn thok dukaanä wä kɛnɛ wä kɛ raar dhorikiɛn. Mi cɛ rɔ ku luaac ɛ ŋɛ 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 ruac kɛ kɛ thok tɛt. And then cä garä dan jiö pay attention. Cɛ wä jiö okay. Mi cä wä lika mat lika mat. Cu nyɛ diaal kɛ jɛrkani i̱ juaak. Cu nɛɛrä li̱w kɛ tok kɔrɛ garä cä jiɔ ma mi jiɔ ji̱ i̱ kɛ yɛ lɔc mi̱eth ni gui̱c jɛ mi ci jiɔ wa mi̱eth wä kɛk walɛ bikɛ liɛk kɛ nyiekun kɛ diaal. Ɛ ci jɛrkani kiɛn dee pɛn kɛ mi ri̱i̱n nɛ diaal rɔ kɛ li̱eŋ lɛ kɛ mani. A kɛ kui̱ ɛmɔ kɛn kɛ ji̱ mi̱eth. Kɛ ji̱ mi̱eth ŋa̱cɛ kɛ gɔaa kɛ ɣöö kɛn ci nɛy ti ŋuan lɛl kɛɛl kɔnɛ kɛ ŋäc nɛy rɔ̱ gɔaa kɔnɛ kɛ. Ŋa̱cɛ kɛ gɔaa kɛ ŋäc kɛnɛ. Ni nyam mi cual i̱ diɛn nya bac. Cuɛ däman lɛ bɛ näk. Cɛ däman wä kok jalamni. Ciɛ wä kok jalamni. Ma ca wä kamɛ ji̱ thak ba raat jalamni cɛ wi̱rɛ yi̱i̱. Cua bɛ go̱l inɛ kä dukan kä däman lɛ rɛn ɛ kɛɛl. Ma ca nɛ bɛ go̱l. Cɛ wi̱rɛ yi̱i̱. Cɛ ben, cɛ ben, cɛ ben. Cɛ wä ɛ jɛɛn ɛmɛ. Kä i̱ jɛn i̱ raan dɔaar mi ci na ku ga̱a̱c inɛ cɛ dhol ca dhol jiö jiɛɛr ɔ kɛ thok maac. Kä wec cɛ ku da̱k nakä na jalap jiäkni mi ca näk ca jiö jiɛn i̱ jɛ kɛ thok maac jiɛɛr rɔɔdu. And then ci nɛ ga̱a̱c, what going on? Ci kɛn wä nɛnɛ dhol da Anyanya. Ci nɛ jiö no, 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 wä lɛt dɛ. Anyanya i̱di a nyam mɔ cɛ lar Anyanya ci nɛ jiö nyam ŋä yɛnɛ ci kɛn wee ci nɛ jiö nyiman. No, no, ci nyiman ci nɛ jiö nyiman cual a thuk mɛ kɛɛliw cua nɛ diaal kulɛ thuk lɛ thuk. Kukɛ mɛn a wee nɛth mɛ ci nɛ kulɛ jiök ɛ nyiman. Cu nɛ diaal kulɛ wä nööŋ mäni tɛɛt cu dee ni kulɛ ga̱a̱c. Cu dee ni kulɛ ga̱a̱c ɣöö yɛ wa daa däman ni ca wa ca kuɔth jiɔkni kɛ wallahi lazim ɛ nyiman. Män mi cu kɔ cu thuk ben kɛɛliw kɛ ŋa̱ckɛ jɛ gat rial wä bac. Kä lɛ dee kɛ nɛy kɛɛl kä dukanda. And then cu nɛ diaal kulɛ ben la wi̱i̱ nɛth ɛ nyiman, ɛ nyiman, aya ɛ nyiman, aya ben näkɛ ni jɛ kun tëë mi lo̱kɛ kä däman. Män mi jɛ wi̱c alam ni yic. Ci wa mana kan kidɛ ya kɛ jɛn ɛ thuɔ̱k ɛn lat kämɛ. Cu kɛ ro̱o̱diɛn cu ri̱t kɛ jɛn ma rɔ̱thiɛn kɛ la nyiman ɛ puc ɛ jɛn nyiman ɛ nyiman pa̱ny kɛ ɣöö ŋäcnɛ la bek la bek kɛnɛ. Then cu nɛ däman luäk ɛ la thuɔ̱k mi ci nɛ diaal ben ɛ thuɔ̱k ɛ nyiman ɛ nyiman a tëëkɛ mi lo̱kɛ ni jɛ ala ɣöö cua luäŋni bɛ dhɔl tɛtɛ näk nyiman. Mi kui̱ci tɛtdɛ kui̱ci tɛtdɛ kɔa. Derɛ ji̱ näk kuän. Jɛn guiy yɛn wä lony ɛn täämɛ guiy yɛn ɛ ta̱a̱ tekɛ wä lony ta̱a̱ naan ɛ däk ɛ ɣɔw. Ɛ duŋ mi̱eth mi naan bäth. Ɛ kɛn a cɔɔl ɛ jal cam. Jal cam ɛ ram mi gua̱n mi̱eth jal cam. Jal pac ɛ ram mi raar ɛ cieŋ jal pac kɛ jal cam. Ya. Mëë ta̱a̱ ma kal ŋa̱c ɛ thok tɛɛl ni yir wec ni jɛ. Nyɛn kɔn ɛ tekɛ kɛɛl lɔ. Ɛ kɛn jiök ɛ yɛ kɛn cikɛ nɛy ti com. Mi yɔ̱ɔ̱ŋ kɛ niɔ Fangak ɛ duŋ mi̱eth. Ku mi̱eth dak kɛ jam cam kɛn i̱ jɛn ja̱a̱r ɔ ci nɛ ti cuɔp kɛ jɛn dhiee wä jɛn bäkɛl i̱ wä kɛ cikɛ yɔ̱ɔ̱ŋ ca nɛ wäl nɛ wäl bäkɛl ca kɛ cam ɛ thɔɔl cikɛ li̱w kɛ diaal. Nɛ wäl bäkɛl bɛ la dɛt ciɛ kacä. Nɛ ti cuɔp wäl bäkɛl ci thɔɔl kɛ cam kɛ diaal cikɛ li̱w. Lakin ɛ wä Fangak ɛ dhɔr ŋuɔ̱tni ɛ kɛ ci ŋa̱r kɛ jɛ ɛ dhɔr mi te ŋuɔ̱t. Ɛ thɔɔl bä bikɛ rɔ rep kɛ mi̱eth yɛn kɛ ɣöö dhɔr tëëkɛ ŋuɔ̱t. Ɛn jɛ ɛnɔ nɔmɔ jɛn raan te kä Agwelek. Ɛ mi dɔ̱diɛn tëë wun mi di̱i̱t mi ci history lat wut ɛmɔ jɛ lat ɛ ben ɛ bɛn a. Ɛ dee lat gɔlä bä kulan mi tɔɔt thi̱n. Ji̱ wut ɛ di̱i̱t ɛmɔ tëë ti ci te kini lat ɛ gɔaa ben ɛ ba nuɔ̱ɔ̱ri ci wä te kä Egypt kɛ ŋu ci nɛn. Ti kɔn go̱o̱r wä ben research mi gɔaa biɛ lat ɛ gɔaa. Bi raan mi ca wä lat ɛ na duɔ̱ɔ̱r la go̱o̱r ɛ ben research lat. Kɛ ɣöö ti̱ti̱ni kɛ ti kui̱c kɔn kɛ mëë dan la kä kɔn ɛ go̱o̱r kɛ gɔaa. Ci tha̱a̱ŋkiɛn lat ɛ gɔaa, tha̱a̱ŋkiɛn kini kɛ lat ɛ gɔaa. Mi naan la määr la di mëë bä na määr i̱ cu na ben kä Egypt. Thilɛ mi cɔal i̱ määr mi bä kɔn thi̱n cu na kulɛ ben kä Egypt. Jiɛn kɔn kä Babylon gua̱a̱ däk nɛy diaal piny thi̱n. Gua̱a̱ ɛ liŋ i̱ mëëdan i̱ nɛy diaal mëë däk kɛ piny mëë gua̱a̱ ɛ cuɔk kulɛ moc kɛ thuk ruac na yu nɛy ri yu jiɛn yu nɛy ri yu ciɛɛr. Yɛn gua̱a̱ bä kɔn thi̱n. Mëë ci kɔn ben ci kɔn bɛ te kä Egypt. Te kɔn kɛ na bä ti ci wä Senegal. Nɛy tɔ̱ mi ci wä jiäk kɛ täämɛ dɔɔny kɛn bul la jiäk kɛ cär do̱ny kɛ ni kɛ do̱ny ji̱ ben tiɛɛw ɛnaan. A ci kärɔ̱ muɔ̱cni kɛ pac jiɛcni ti cär kɛ ji̱ ben tiɛɛw. Bul yɛn ɛmɔ cäärɛ ni kɛ bul ji̱ ben tiɛɛw. Cikɛ wä nɛy tɔ̱ cikɛ wä bath ni thɔ̱ŋ bä. Cu kɔn bɛ tekɛ run diaal kä Egypt cu tuut ka̱a̱ŋ muɔ̱ɔ̱n cuɔ ban te thi̱n cuɔ ban duɔth thɛɛl kɛn na. Tuut ka̱a̱ŋ muɔ̱ɔ̱n. Mɛ ci tuut ka̱a̱ŋ muɔ̱ɔ̱n ban duɔth kɛ tha̱a̱ŋ nath ɔ. Ɛn mi la cual i̱ king of Egypt ɛ a wun wä cual i̱ tuut ka̱a̱ŋ muɔ̱ɔ̱n ci tuut ka̱a̱ŋ muɔ̱ɔ̱n i̱. Ɛ wun wä cual i̱ tuut ka̱a̱ŋ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn jɛ ɛn ca i̱ wä cual i̱ tuut ka̱a̱ŋ muɔ̱ɔ̱n i̱. Ɛ tuut ka̱a̱ŋ muɔ̱ɔ̱n cuɔ duɔth kä Egypt. Mëë cɛ duɔth kä Egypt jiɛ naan kä Egypt. Cu kɔn mɛ tekni. Cu kɔn ben kä mi cual i̱ Marawi. Ɛn täämɛ cual i̱ Marawi a jal ɛ mär mëëdan ɛ duundan. Kɔn wäri. Cɔl kɔn ɛ mär. Yani cua kɔn ɛ bɛ cɔl i̱ mär ɛ jɛn gua̱a̱th te kɔn thi̱n. Ɛ la liŋ i̱ bä na mär ɛ jɛn gua̱a̱th canɛ yiër bɛ jiɛth kä Egypt cu kɔn bɛ te thi̱n kɛ run diaal. And then cu ja̱a̱ŋ cu bɛ nhiam. Cu kɔn bɛ te mär. And then ci jal an cɔl i̱ Marawi. Ci ɛ Marawi cɔal ɛ mär ɛ jɛn mär ɛn ɛmɔ ci ɛ jɛn gua̱a̱th tɔɔl i̱ ci dui̱r. Ci gua̱a̱th te mär thi̱n ci kui̱c. Ko ci wee mɛ bä na mär i̱ cu na ben Egypt cu na wulɛ ben Sudan. Mär cä tek kä Egypt kä cä tek gua̱a̱th bä na thi̱n ɛ mi cɔal i̱ Marawi. Marawi a jɛn cɔal i̱ mär ɔ gua̱a̱th ɛ canɛ bɛ te thi̱n kä Egypt. Cu nɛy ti cɔal i̱ bär cukɛ te kä Ciendi. A wur yɔal i̱ Cɛn a jɛn te wä yɔal i̱ Cɛndi. And then mëë canɛ jiɛɛn määr ɛmɔ ɛ määr ɛ kualɛ cɔl i̱ Marawi ɔ. Cu kɔn ben kä Khartoum Bahari. Khartoum Bahari jɛn i̱ canɛ ben cieŋ. Khartoum Bahari ɛ jɛn dhɔran. Ɛ wä kä Jizira mi daanɛ cɔl i̱ Jizira Tuut, Tuut daanɛ ɛ duundan. Jizira Tuuti ca mɛ cɔl i̱ Tuuti ɛ duundan. Ɛ wur yɔl i̱ Tuut mi wutdan. Ɛ duundan ɛn Jizira Tuuti naan wä kä Bahari bä ni̱n ɛ kulu ɛ dhɔran ɛ mi naan kɛɛliw. Kɔn wäri. Cu kɔn mɛ te thi̱n. Ɛn ja̱a̱ŋ kuanykiɛn cukɛ te kä Khartoum Center. Ɛn cukɛ ben cu kɛn kɔn ben kɛ nhiam cukɛ ben te kä Khartoum Center. Khartoum kula kui̱ yiër kui̱ mi cu ja̱a̱ŋ cieŋ thi̱n. And then cu kɔn cieŋ kä Bahari. Ɛ bän ɛ jɛn jiɛn an kä Marawi jiɛn an mär cɔal ɛ mär mëëdan ca cɔl ɛ Marawi mëë ci jal an ni bɛ ri̱t ci kɛn mɛ cɔl ɛ Marawi. No, ɛ jɛn mär. Cu kɔn cu ben cäŋ jiɛn määr cu kɔn ben kä Khartoum Bahari. Cu ja̱a̱ŋ te kä Khartoum Center. Tëëkɛ nɛy ti lar jɛ i̱ Khartoum i̱ thok nuɔ̱ɔ̱ri. No, thuɔ̱k lan ɛ gua̱a̱dɛ. Khartoum ci ɛ thok dan, ɛ thok ja̱a̱ni. Ɛ thok ja̱a̱ni. Kɛn kɔn la kɔn ben ɛ bä yiër kä Blue Nile. Ɛ kɔn ɛ bä yiër kä Blue Nile kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö kɔn ɛ kɔn kä Bahari nɛnɛ ɛ mɛn kä Jizira Tuuti na. A ben nɛnɛ ɛ ben kä Bahari wee kui̱c ɛmɛnɛ te kɔn kä Blue Nile. Ɛn ɛ ja̱a̱ŋ wi̱ni mi wä kɛ kä te kä tha̱a̱ŋ niɛn ɛ White Nile kä wä tha̱a̱ŋ niɛn kä Blue Nile. Ɛn jɛ ɛn. And then kɛn tha̱a̱ŋkiɛn dee te ni kui̱c ɛmi te wä kä mɔk rot wä kä Omdurman ti lɛ kɛn ɛ wä nɛnɛ i̱ kuanɛ wä yiër kä Khartoum. Ɛ thokdiɛn nɔmɔ cua raan ci mac. Ɛ kɛn ni kɛn cak ciöt ɛmɔ tɔ. Ɛ kɛn dee la wä wanɛ yiër Khartoum. Khartoum, Kar ta Blue Nile ɛn Kar ta White Nile yɛ kɛ wä tuɔm jɛn walɛ kɛn ɛ wä yiër thi̱n kɔn ɛ wä yiër kä Blue Nile kɔn wä. Ɛn ci kɔn ɛ wä yiër kä White Nile, White Nile ci kɔn ɛ cop. Kɔ te kɔn kä Omdurman ɛ wä nɛ wä kui̱c ɛmɛ nɛnɛ. Wä te kɔn kä Bahari. And then bikɛ wä rom wi̱ni mi kä ni kä Omdurman. Ni kä kubri Omdurman ɛn White Nile kɛnɛ Blue Nile. Luakä ni cikɛ tha̱a̱n mi tɔɔt ɛ wä mär. Kɛn kɔn jiɛn mär cu kɔn ben kä Egypt. Jiɛn an gua̱a̱ däŋ nɛ diaal piny thi̱n cu kɔn ben kä Egypt. Den gua̱a̱ canɛ bä gua̱a̱ cual i̱ Mär. Ɛ Marawi, ɛ Marawi kä Sudan. Jɛn gua̱a̱ canɛ bä cieŋ run ŋuan. Ɛ jɛn Mär la liŋi mëë bä na Mär cu na ku jiɛn ɛ Mär zaat cu na mɛ te kä Khartoum kä Ba̱a̱ri cuɔyɛ cu na ku ben jiɛn cu kɔn ku ben jiɛn kɛn kɔn ben bä kɛ naal cu kɔn ben jiɛn cu kɔn wä ni kɛ Kordofan. Ni kɛ Kordofan cu kɔn kulɛ wä pɛn ni piny ni kɛ ro̱l pɔr ni mi cu kɔn kulɛ wä pɛn ni kä li̱c ni kɛ ro̱l ja̱a̱ni. Ɛ jɛ ɛnɔ kɛ kui̱c ɛmɔ a jɛn gua̱a̱th danɛ ku kɔn wä cu kɔn cu nyuur kä li̱c. Nɔmɔ ji̱ ram mi dan ɛ lar jɛ i̱ Khartoum i̱ thok Nuäärä, ciɛ thok Nuäärä, a thok ja̱a̱ni. Ɛ thuŋ ɛ duŋ ja̱a̱ni. Wecdan ɛ Ba̱a̱ri tuut ti nan ɛ duŋdan tuut. Ɛ ji̱ dhir ɛ dan mi dan Ba̱a̱ri ɛ duŋdan. Marawi ɛ wecdan kɛ li̱w ɛ Cumali ɛ mi dan kɛ li̱w ɛ duŋdan. Kɔn Nuääri. Kui̱c mi nɛ te ni Nubi ni thi̱n kui̱c wä kɛ Omdurmani wee kui̱c mi nɛ kɛ Nubi ni. Nɔmɔ jɛn dee nyɔk. Aywa, ɛ cam ro̱l buɔ̱m mi ben ni Määr. Ɛ jɛ Määr ɛ dan. Ɛ jɛ kulɛ te di̱i̱t ɛmɔ. Ro̱l cam ni buɔ̱m ben ni Määr ni gua̱a̱ bä na thi̱n. Ɛn jɛ ɛnɔ. Ɛ jɛn Määr nɔmɔ. Määr wi̱i̱, ɛ jɛn Määr. Mi wä raan Määr wä go̱o̱r ɛlɔ̱ŋ. Cu bi wä te bä, ni mëë bä na Määr. La kɔ, yes, ɛ jɛ ruac la kɔn a lan wal ni mëë bä na Määr. Ɛ wec cɔal i̱ Määr, ɛ Määr wi̱i̱. Ca ku bä ri̱t ɛ jalani ci kɛn kɛ go̱r bi kɛn cɔl Määr, cɔl kɛn ɛ Marawi. Khartoum, Khartoum, ca mi cɔl Khartoum. Ɛn Khartoum, puɔ̱ny ni cɔal ɛ Khartoum ɛ dan, ca cɔl Khartoum, cɔal ɛ Khartoum. Kɛ wec ci Kar bi lun al ben kä ci White Nile ben, yu kɛn wä tuɔm min mi wec cɔal ɛ Khartoum. Ɛn jɛ ɛn. Ɛ tɛmɛ ci jalani bɛ lar Khartoum, i̱ luth gua̱r. Luth gua̱r bi ta̱a̱ cuni ma jek kɛn i̱ wec naath ca cak ciöt. Bi kɛn kɛ bɛ nyɔk moc ciötkiɛn. Ɛn jɛ ɛn. Taban jɛn ta̱a̱ tɛ kɔn tɛ kɔn kɛ na kä Senegal. Yes. Turu ci mi gɔaa lat ɛ puc te kɔn kɛ naath thi̱n nɛy ti te kä Senegal kɛ Nuääri. Nuääri tekɛ thi̱n mi cäŋ ci wä guic i̱ Buliɛn. Do̱ny kɛ ni kɛ do̱ny ji̱ Bentiu tekɛ ni kɛ Pajiɛni ti ciɛ nyin Bentiu kä te diaal lɛ kaakɛ. Ɛn jɛ ɛn. Ɛ jama diɛw yɛ kɛn kɔn in ci banɛ nyuak tɛmɛ. Lakin tiɛɛr rɔ ji̱ Awiil. Tiɛɛr rɔ ji̱ Awiil. Ji̱ Awiil. Ɛ tekɛ riɛk. Yɔ ja̱a̱ŋ mi ca wä lat kɛ nyinkiɛn la kɛn a wä ji̱n yɔ̱ŋ ciɛ jɛ. Kɛ wä kɛn dueerkiɛn kɛn ca kɛ lat. Kɛ wä kɛn lo̱k kɛ ram mi lat nyinkiɛn kɛ lo̱ŋ mi kɛn yɛ nɛn. Ɛn mëëdan pay nɛ maar kɛ wä run dee kɔn mëëdan cakɛ kɔn cuël ɛlɔ̱ŋ. Cu kɛn ɛ lo̱k kɛ lo̱k in jiääk ɛ la ɣöö thil i̱ gua̱dɛ kɛn ɛ yuɔr maac kɛ jɛ. Mëë cä kɛ la bä pälikä. Cu yiëëkiɛn a piny ɛn dɛɛmɛ mɛ cä loc thi̱n ɛ tim kɛnɛ jɛn cɔl kɛnɛ yɔ̱ŋ waŋ ɣöö ŋäc kɛnɛ gɔaa ɣöö mi cä wä cuɔ̱ŋ ɛ kɔɔr yɛn la bɛcɛ. Ɛn ciɛn ɛ lat ɛn ɣöö i̱ tëëkɛ ti ruacdä bɛcɛ kɛ ɣöö ciɛn ɛ lat ɛn ɣöö i̱ diɛ wä jɛ i̱ wa tëë mi tɛn ɛn ɣöö la lat ɛn mi wä ni puɔ̱ny raan bɛ bɛcdɛ jɛ. La lat mi bɛ bɛɛdɛ jek bɛ wä ni bɛ wuɔ̱nydɛ wä jek bɛɛdɛ. Cɛ bi liŋ ni jɛ wä planning ca lar ni nɔmɔ thilɛ luɔt da̱a̱t planning ni kiɛ lɛl kä ŋu. Bä lat ni kɛ mi bikɛ wä ŋɔ̱ŋ bi raan ja bɛ wi̱cdɛ car. Ɛn jɛ. Ɛ jɛ ɛnɔ kɛ kui̱c ɛmɔ. Ti kɔŋ gɔw kɛ. Ti kɔŋ gɔw kɛ thil mi tëë mi ka̱n kɛk ŋa̱cɛ jɛ gɔaa. Mi tëë mi ka̱n kɛk ŋa̱cɛ jɛ nɔmɔ gɔaa. Mi tëë kɔ mi tëë ti ka̱n kɛk tɔ̱tɔ̱ wäkɛ gɔaa kɛ duɔɔpdiɛn go̱lä. Ɛn jɛ ɛn cuarɛ diɛ ti gɔw tekɛ thi̱n. Ɣɔw wëë gɔaa. Kui̱dan wëë gɔaa, kui̱dan wëë gɔaa, kui̱dan cɛ jiäk. Ɛn kui̱dan wëë gɔaa. Cuarɛ diɛ wä kɔn gɔaa lɔ. Kɔŋ col jɛn te rɛy riɛk ɛmɔ. Cɛ riɛk kɛ rɔ luɔc ɛn tɛmɛ Kɔaŋ Col kɛnɛ wä kɛnɛ wä luny. Kɛn ci la ji̱ riɛk ɛ tɛr. Kɛn nɔmɔ te kɔn kɛ riɛk ɛn i̱ ci lɛ tak kɛ la ji̱ riɛk ɛ tɛr. Kɛ ɣöö tëë mi ci thar yɛn kum gua̱a̱mɛ mi bumbum. Ma kuac. Telephone ni wec kɛɛl i̱ a luɔ̱cni kɛ jɛ. Ci kɔaŋ a dueeci kä. Ma kuac. Ɛŋu bi bɛ ŋo̱o̱r ni wi̱i̱dɛ ɔ kä ji̱n di peny beny a yiër a jiök mɛ a ji̱ Fiji kumɛ ji̱ kɛn ɔ kä kual. Kä tɛ̈t wi̱i̱ kɛn pa̱a̱n ka bändäk. Cikɛ nɛ ku. Kä mi bi kɛn dhɔr a bändäk. Dit bä wa ciɛ na cop dhɔrun. Kä ma näk in nuɔ̱ɔ̱ri ɔ. Nuɔ̱ɔ̱ri ti bok yɛn kɛ tɔ. Ca jiök kɔn thilɛ nɛ border. Community ra kɛl. Mi ciɛ pay ben kui̱c. Kɛ ɣöö ji̱n mëëdan ji̱ ram kɛl kä ɣöö i̱ nuɔ̱ɔ̱ri caŋ kɛ jiäk. Ma ci ben ram kɛl kä nɛy tin cieŋ ti laar jɛ thilɛ mi lɛ nuɔ̱ɔ̱ri jɛ. Mëëdan ji̱ ram kɛl kä nɛy. Täämɛ cia ram kɛl kä kɛ. Thilɛ mi lääri nɛy. Nɛy ku cikɛ ben ɛ wa kaal cikɛ nyin a wä yar. Mana ba kä guɔ̱ɔ̱r kɛ wä ci kɛn ɣɔ̱ŋ na naŋ kä ci kɛn a näk kä ci kɛn dho̱o̱n a däk ba kä guɔ̱ɔ̱r ɛ wi̱ni mi. Kɛ ɣɔnɔ, kɔaŋ jak rɛy rikä mi di̱i̱t. Thilɛ, ba woc ni jɛ thuun. Ba woc ni jɛ thuun. Thilɛ ɣöö lat ɛ kɛ lat mi thil luɔt. Ba woc ni jɛ. Ba wee lut. Kɔaŋ car wala kɔaŋ bo̱r wala kɔaŋ wukɛ kɛ luɔt ɛ. Jɛn ba ca jiök ji̱n i̱ waŋ kuɔ wä kɛ mi ciɛ wä rep kɛ rɔ kɛ tiɛth diri wä duel wal cɛ wä i̱ kä cin dee jäkä India. A ruac ɛmɔ bä ca la̱r ɛ gat col bä ca jiök waŋ ku cärɛ mi wä kɛ mi rep kɛ rɔ kɛ tiɛth. An dee diri wä kä India cɛ wä i̱ bi wec lɔ dak jɔɔdɛ. Ca jiök i̱ kä nɔmɔ täämɛ guic nɛ ta̱a̱ miakä kɛ. Bɛ ji̱ cui̱t. Tiri mal wä ci bi ciɛ duŋ kiɛɛrɛ mɛ kuɔk kɛ thi̱n yɛ ŋɔ̱a̱ŋ ci ja̱l ɛ dhalɛ. Ji̱n tiri mal wä kä India. Ja thi̱n ɛ ruac ɛmɔ bä, te naath thi̱n. Anyway, banɛ tekɛ mal, banɛ lɛ jiök run kɛ buɔ̱m Kuɔth, ciarɛ jɛ, ciarɛ video dan. Bɛ kulɛ cop kä kɛ kɛn. Jiwa. Bye bye. Thank you.